Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan Al-Asma'ul Husna, yang pada pagi ini kita akan sampai kepada nama Allah yang ke-64. Nama Allah yang ke-64 menurut ukuran atau urutan kita, iaitu Al-Wahhab. Al-Wahhab maknanya yang maha pemberi. Dari perkataan inilah muncul perkataan hibah. Hibah pemberian. Al-Wahhab, Allah yang maha pemberi. Pertama-tama bila disebut nama Allah, perlu tak kita merujuk dalilnya? Yes. Jangan lupa, nama Allah sifatnya adalah taufiqiyah. Tauqifiyah. Terhenti sebagaimana yang Allah sebut dalam Quran atau sebagaimana yang Nabi sebut dalam hadis. Nah, kita ambil beberapa ayat Quran yang menyebut tentang namanya Al-Wahhab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Mereka berdoa, ya Tuhan kami, janganlah Engkau jadikan hati kami condong kepada kesesatan sesudah Engkau beri petunjuk kepada kami, dan kurniakanlah kepada kami rahmat dari sisi Engkau, karena sesungguhnya Engkaulah maha pemberi kurnia. Jadi Al-Wahhab diartikan Engkau maha pemberi. Pemberi maknanya kurnia. Ali Imran ayat 8. Satu lagi ayat surat Sad ayat 35. Qala rabbighfirli wa habli mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Dia berkata, ya Tuhanku, ampunilah aku dan anugerahkanlah kepadaku kerajaan yang tidak dimiliki oleh seorang jua pun sesudahku. Sesungguhnya Engkaulah yang maha pemberi. Cukuplah dua ayat itu membuat kita yakin tanpa ragu bahawa Al-Wahhab sememangnya salah satu daripada Al-Asma'ul Husna. Nah, sekarang kita berpindah kepada makna Al-Wahhab. Ini tak ada kaitan dengan Wahabi, ya.
kalaupun ada kaitannya, dia dikaitkan dengan Muhammad bin Abdul Wahab, nama orang. Menurut bahasa, al-hibatu, ini Ustaz sebut hibah tadi. Al-hibatu maksudnya, tolong ikuti, tamliku syai' bila masalin, ay bila qimatin wala samanin. Menurut bahasa hibah, iaitu memiliki sesuatu tanpa tandingan, yakni tanpa harga dan bayaran. Betul tak? Orang kalau beri kita sesuatu, kita tak disuruh bayar apa-apa. Namanya hibah. Maksudnya, ia adalah sesuatu pemberian yang tidak perlu gantian. Dan jika pemberian sangat banyak, maka pihak yang memberi itu dipanggil Al-Wahhab. Ini yang dipanggil dengan, tolong ikuti, abniyatul mubalaghah. Abniyah itu format atau bentuk, al-mubalaghah bersangat-sangatan. Jadi dia memberi dengan pemberian yang bersangat-sangatan, banyaknya. Ustaz pagi tadi jawab pertanyaan orang di dalam Tafaqquh Fiddin, tanya udai lama, lama baru. Ustaz, sahih tak hadis qudsi ini? Ingat ya, tidak semua hadis qudsi sahih. Hadis qudsi sepatutnya sahih lah. Tapi ada tak orang reka-reka? Ustaz buat contoh. Kononnya hadis qudsi, padahal itu bukan hadis qudsi. Antara lain yang direka oleh orang yang menyanjung Nabi Muhammad keterlaluan. Laulaka ma khalaqtul aflaq. Wahai Muhammad, kalau bukan karena engkau, aku tidak merasa perlu membuat makhluk semuanya. Tidak meletakkan Nabi Muhammad paling tinggi. Itu sebabnya kita kena, kata mereka, Nur Muhammad asal segala-galanya. Kan timbul ke situ akhirnya. Muhammad telah wujud sebelum Nabi Adam wujud. Itu semuanya keterlaluan. Berbalik kepada hadis qudsi yang ditanya oleh seorang jemaah dari Kajang. Ustaz, setelah melihat sikap anak cucu Adam, manusia yang tidak mensyukuri nikmat, lalu kata bumi, Ya Rab, oh Tuhan, izinkan aku untuk menelan mereka, anak cucu Adam yang tak syukur padamu. Menelan. Kata laut pula, Ya Rab, izinkan aku untuk menenggelamkan mereka. Hadis ini kan cukup popular ketika Palu dilanda tsunami. Ada kan? Kata gunung, Ya Rab, izinkan aku untuk menghempap, kata gunung, mereka. Lalu Allah tanya, wahai laut, wahai bumi, wahai gunung, engkaukah yang cipta mereka? Tidak. Tidak. Hadis ini hadis palsu. Tidak sahih. Sahih tidak, dhaif pun tidak. Palsu. Begitu kata pakar hadis dari Syria, Syekh Shu'aib Al-Arnaut. Dia sejajar dengan Nasaruddin Albani. Nah, untuk pengetahuan kita saja, bila ada orang sebar-sebar begitu,
Nah, disebut dalam penjelasan itu, hadis ini sangat banyak tersebar hari ini. Jangan percaya. Ustaz teruskan. Kalau al-hibah itu pemberian, al-wahhab maknanya yang sangat banyak pemberiannya. Ia suatu pemberian sebagai kurniaan, bukan ia berhak menerimanya, bukan karena ia berhak menerimanya, dan bukan pula sebagai balasan. Hanya hibah saja. Itu sebabnya dalam ilmu fiqh, beza tak hibah dengan wasiat? Wasiat pengagihannya setelah seseorang itu mati. Kalau hibah, hendaklah diberi semasa hidup sebelum mati. Kita teruskan. Adapun al-wahhab, menurut pandangan syarak atau menurut kacamata agama, adalah satu daripada nama-nama Allah al-asma'ul husna yang membawa makna zat yang sangat luas pemberiannya, mencakupi seluruh yang wujud. Apakah penghuni bumi dan penghuni langit yang tak pernah putus? Betul tak pemberian Allah pada kita tak pernah putus? Kalau putus ni 5 minit lagi Allah cabut oksigen, menggelupur semua kita. Betul tak? Betul tak maknanya pemberian oksigen ni terus menerus Allah bagi? Dia memberi bukan karena mereka berhak menerimanya. Nah, ini dia. Betul tak oksigen bukan hanya Allah bagi pada mukminin muslimin? Betul tak oksigen Allah juga bagi pada kafirin, padahal Allah murka tak pada mereka? Allah bagi juga. Betul tak ini memberi makna bersangat-sangatan pemberian Allah, sampai tak pilih bulu? Kalau kita, betul tak? Tunggu dulu. Tapi agama tidak. Itu sebabnya Ustaz pernah menyebut, bila kamu bantu orang miskin yang tidak ada kaitan dengan kamu, kamu dapat pahala 1. Tapi bila kamu bantu orang miskin dari keluarga kamu, kamu dapat 2. Mengapa 2? Dapat pahala sedekah dan Nabi tambah lagi, dari kalangan saudara-saudaramu ada yang baik padamu, ada yang jahat padamu. Lebih afdal bagi pada yang jahat. Kita pula menyampah. Betul tak? Agama kata lain, nafsu kata lain. Tahu tak ibu-ibu dan bapa sekalian, mengapa yang jahat pada kita patut dibagi? Supaya akhirnya dia baik dan dia mau bersilaturahim dengan kita. Si fulan itu apa yang aku tak buat pada dia, tapi dia tetap baik. Akhirnya boleh tak mendorong dia akhirnya insaf? Yes. Agama macam itu. Dia memberi bukan karena mereka berhak menerimanya, dan dia memberi tanpa gantian. Dia memberi apa yang dia kehendaki dan untuk siapa yang dia kehendaki. Pemberian berterusan setiap waktu, tanpa henti dan berakhir. Nah, sekarang kita berpindah pula ke kehebatan nama Allah Al-Wahhab. Di antara kehebatan nama Allah Al-Wahhab ialah pemberian Allah berlaku dalam setiap waktu dan masa yang dapat dinikmati oleh penghuni langit dan bumi. Pemberian Allah tidak terputus walaupun seketika atau sesaat, sejak kewujudan alam ini lagi. Namun demikian, walaupun pemberian Allah itu sangat banyak untuk segala makhluknya,
Namun anugerah dan kurnia yang ada di sisinya tidak berkurang walau sedikit. Beza tak dengan kita? Kita ada duit RM100, kita keluarkan derma RM5 saja dah kurang dah. Bila kurang itu, bila dilihat dengan kacamata dunia. Bila dilihat dengan kacamata agama, bertambah tak? Tambah. Kan ada ayat multi level. Ayat 261 Al-Baqarah, bila kamu memberi satu nafkah, ia tak ubahnya seperti satu benih yang tumbuh 7 cabang. Setiap cabang ada 100 biji. Setiap biji dari 100 ini bercabang lagi. Itu sebabnya Nabi SAW dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim bersabda, tolong ikuti, as-sadaqatu burhanun. Sedekah itu adalah bukti. Kata Imam An-Nawawi, sedekah itu adalah bukti. Bukti apa? Ya, Dr. Arifin. Bukti ada iman. Bahawa bila duit ada 100, kita keluarkan RM10 untuk masuk tabung, bantu. Betul tak dalam pandangan agama dia menjadi banyak? Itu maksudnya sedekah itu bukti. Bukti orang itu ada iman. Orang yang tak ada iman, betul tak yang dia lihat duitnya berkurang? Jadi Allah Subhanahu wa taala, andai kata dalam satu hadis disebut, andai kata manusia dan jin dari zaman dahulu hingga sekarang semua mengangkat tangan mohon pertolongan dari Allah, lalu Allah kabulkan semua permintaan mereka, namun nikmat di sisi Allah tidak berkurang walau sedikit. Maknanya milik Allah banyak tak? Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala marah tak orang yang tidak meminta kepadanya? Sangat marah. Malah Allah gelar mereka apa? Sombong, takabur. Yang kedua, kehebatan nama Allah Al-Wahhab. Dia menganugerahkan pemberiannya di alam dunia ini dalam bentuk ujian. Rupanya Allah bagi kita, Allah nak uji. Sedangkan di akhirat pula dia menganugerah pemberiannya dalam bentuk pembalasan, seperti pahala atau ganjaran. Boleh faham tak? Di dunia bila Allah bagi, pemberian Allah itu sebenarnya ujian. Mau contoh? Allah bagi kaki. Allah nak uji, datang tak ke Polo Menara? Allah nak uji. Allah bagi telinga, mau tak dengar nasihat? Allah bagi lidah, mau tak awak amar ma'ruf nahi mungkar, nasihat orang? Bila tak buat, maknanya kufur nikmat. Tu dia. Tapi pemberian Allah di akhirat itu sebagai balasan. Karena awak telah gunakan lidahmu untuk menasihati orang, awak layak dapat ganjaran nanti di akhirat. Bukan pahala awak saja, setiap follower awak, orang yang dapat pengajaran dari awak, setiap amalannya awak dapat semuanya. Betul tak? Itu balasan. Pemberian di dunia sebagai ujian. Allah bagi kekayaan, Allah bagi. Itu sebabnya kata Nabi dalam hadis sahih, tidak boleh jealous kecuali terhadap dua manusia. Manusia yang banyak harta, lalu dia gunakan hartanya pada jalan Allah, kebaikan. Dan yang kedua, orang yang ada ilmu, yang dia amalkan ilmunya dan disebar-sebarkannya pada orang lain. Kita boleh tak jealous terhadap orang itu? Yes, yang itu boleh.
Sifatnya positif tak? Yes. Yang kedua, dia menganugerahkan pemberiannya, sudah ya, di dunia dalam bentuk ujian, sedangkan di akhirat pula dia menganugerahkan pemberiannya dalam bentuk pembalasan seperti pahala atau ganjaran. Pemberiannya di dunia sangat tertakluk atau bergantung kepada, tolong ikuti, masyiatullah. Apa makna masyiatullah? Ini perkataan masyiatullah ini, inilah makna insya Allah. Kata Kak Leha, Ustaz, selesai kuliah nanti singgah rumah ya. Insya Allah Kak. Insya Allah, apa makna insya Allah? Jika Allah berkehendak. Contoh saja ya Kak. Okey, Ustaz tahu. So, rumahnya di atas ini. Mengapa Ustaz sandarkan kepada Allah? Ustaz mau datang, tapi boleh tak gagal jika Allah tidak berkehendak? Jadi kita sandarkan kehendak kita pada kehendak Allah. Ustaz ulang, pemberian Allah di dunia sangat tertakluk atau bergantung kepada masyiatullah atau kehendak Allah, dan menguji manusia berdasarkan hikmah kebijaksanaannya supaya hambanya senantiasa bergantung dengan Tuhannya ketika berdoa dan mengharap, dan dia merasa gembira dengan mentauhidkannya dan beriman kepadanya di antara doanya dan takdir. Di antara doanya dan takdir. Inilah sebesar-besar pemberian Allah. Kita bila menginginkan sesuatu, kita berdoa tak? Dan kita bila berdoa, dan kita pula orang baik, Allah kabulkan tak? Pasti kabul. Tapi ada lagi pertanyaannya. Tapi mengapa Ustaz dah 10 tahun kahwin, minta anak tak dapat juga? Kita kena ingat, makna kabul ni ada 3. Makna kabul ada berapa? Malah ada yang mengatakan 4. Begitu kita minta, langsung Allah bagi. Kabul tak? Apabila kita minta Allah bagi, tapi Allah delay, lambatkan sedikit, tidak segera. Yang ketiga, apa yang kita minta Allah bagi, tapi di akhirat, bukan di dunia. 3. Nah, yang keempat, ini yang banyak yang salah faham. Apa yang kita minta Allah tak bagi, karena Allah tahu bila dibagi dia lupa Tuhan. Dia minta anak, Allah sengaja tak bagi sebab Allah tahu jika dibagi, jika besar anaknya isap dada. Allah sengaja tak bagi karena Allah tahu bila besar nanti dia durhaka pada mak bapaknya. Pernah dengar cerita tentang Nabi Khidir membunuh seorang baby? Karena Allah tahu baby itu bila besar menyusahkan mak bapaknya, lalu dibunuh, lalu Allah ganti anak yang lain. Oleh sebab itu kita perlu tak senantiasa berbaik sangka pada Allah. Kita rasa kita sudah coba mentaati Allah, tapi mengapa Allah tidak kabul? Ini kita kena tahu, bila kita ingin sesuatu, kita ada kehendak tak? Dan Allah ada kehendak tak? Bila bertembung kehendak kita dengan kehendak Allah, kehendak siapa yang berlaku? Tolong ikuti hadis Nabi, Masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Apa yang Allah kehendaki pasti terjadi, dan apa yang Allah tidak kehendaki tak akan terjadi. Ustaz selalu buat contoh begini.
Begitu couple ini kahwin, sudah merancang ingin anak 3 orang. Sedangkan di Lauh Mahfuz sudah tertera 5 orang. Betul tak? Lauh Mahfuz sudah tertulis, bila tertulisnya? Penulisan kalam terhadap Lauh Mahfuz tentang nasib manusia 50,000 tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi. Kita tahu tak apa yang tertulis? Lalu kita menginginkan 3, tertulis ada 5. Ada kemungkinan tak kita ingin 3 tapi 1 pun tak dapat? Ini maksudnya, bila kehendak kita bercanggah dengan kehendak ketentuan Allah, yang berlaku ketentuan Allah. Ini yang namanya, tolong ikuti, Masya Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Sebabnya kata Nabi, apabila seseorang membaca doa itu sebelum dia keluar rumah, insya-Allah rumahnya tidak akan terbakar. Ustaz ada sebut di dalam buku wirid Rasulullah pagi dan petang. Ada tambahannya lagi. Antara lain itu kandungannya. Masya Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Seorang sahabat pernah diberitahu, kampungmu terbakar. Abu Darda. Kata Abu Darda, aku kira rumah aku tidak akan terbakar sebab aku sudah baca doa itu. Betul, balik rumah, balik kampung, rumah tak terbakar. Rumah dia saja yang tak terbakar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tapi kena tengok selalu ya, tabung gas. Pastikan Ustaz, bila berpergian, terutama berpergian jauh, kena, kalau boleh kita buka dulu. Betul tak? Perlu tak usaha dulu, barulah doa. Baik, kita teruskan dengan sifat dalam nama Allah Al-Wahhab. Barangkali kita masih ingat bahawa dalam setiap nama Allah ada sifat Allah. Maknanya kalau 99 nama Allah, di situ saja ada berapa sifat Allah? Pertanyaan satu lagi, mana yang lebih banyak, nama atau sifat Allah? Sifat Allah. Apa sebab? Sifat berkaitan dengan perbuatan dan ucapan Allah. Betul tak perbuatan dan ucapan Allah sangat banyak? Itu semua sifat Allah. Umpamanya Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah bersemayam di atas arasy. Bersemayam termasuk tak sifat? Sabda Nabi, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Turun termasuk tak? Sebab dia perbuatan. Perbuatan menjadi sifat. Baik. Di dalam nama Allah Al-Wahhab tersirat padanya sifat Allah, tolong ulang, Al-Hibah, yakni pemberian atau hadiah. Ia tergolong ke dalam sifat daripada Al-Af'al Al-Muta'addiyah. Tolong ulang, Al-Af'al Al-Muta'addiyah. Al-Af'al fi'il. Fi'il itu kata kerja. Al-Muta'addiyah maknanya yang memerlukan objek. Saya makan nasi. Makan itu muta'addiyah. Sebab bila makan, mesti adalah sesuatu yang dimakan. Betul tak? Saya minum. Minum termasuk tak fi'il, kata kerja, muta'addi? Muta'addi maknanya yang memerlukan objek. Saya minum, mestilah orange juice ke, susu ke, mesti ada objek. Jadi Al-Wahhab, Maha Pemberi. Betul tak? Allah Maha Pemberi, betul. Tapi ada tak yang dia beri? Kan itu namanya objek. Harta, kesihatan, anak, cucu, suami, rumah, kereta. Itu sebab ia dipanggil Al-Af'al adalah bentuk plural, jamak. Al-Muta'addiyah maknanya yang melampaui. Maknanya bukan setakat dia. Kalau begitu, ada ke Ustaz kata kerja yang tidak muta'addi?
Ada? Datuk Hanafiah tidur. Nah, Ustaz tak mau dia jaga saja. Ustaz tahu beliau tak tidur. Betul tak? Tidur itu tak memerlukan objek. Lain kalau Datuk Hanafiah menidurkan cucu. Itu dah mula. Cucu ya, bukan siapa-siapa. Bahasa Arab itu macam itu. Sama dengan bahasa kita juga. Ia tergolong ke dalam sifat daripada af'al al-muta'addiyah yang kesannya melampaui kepada pihak yang lain seperti semua makhluknya, dan dia tertakluk kepada kehendak Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis sahih riwayat Al-Hakim dan Al-Baihaqi. Tolong ikuti. Inna auladakum hibatullahi lakum yahibu liman yasha'u inasa wa yahibu liman yasha'u dzukura fahum wa amwaluhum lakum idza tajtum ilaiha. Sesungguhnya anak-anak kamu itu adalah anugerah Allah kepada kamu. Anugerah di sini adalah hibatullah. Hibah Allah pada kamu. Betul tak? Kalau kita tadi masih ingat, pemberian Allah di dunia adalah ujian. Bukan bagi asal bagi saja. Sebenarnya Allah nak tengok awak didik atau tidak anakmu itu. Dia menganugerahkan kepada siapa yang dia kehendaki anak perempuan, dan dia menganugerahkan kepada siapa yang dia kehendaki anak lelaki. Betul tak? Itu semua siapa yang tetapkan? Bukan ibu bapa. Itu sebabnya tak kiralah kita dapat cucu ke anak baby boy ke baby girl ke, bagus tak terima apa adanya. Sebab itu pemberian Allah. Mereka dan harta mereka adalah milik kamu jika kamu berhajat kepadanya. Apa maknanya? Mereka adalah milik kamu. Mereka, siapa mereka? Anak lelaki ke perempuan adalah milik kamu. Siapa kamu? Ibu bapa, jika kamu berhajat. Ibu-ibu, ustaz semalam ada terbaca satu dialog antara seorang ustaz dengan seorang lelaki. Kata laki-laki tersebut, "Ustaz, saya sudah kahwin. Lalu saya ajak mak saya tinggal di rumah saya." Ustaz tersebut tanya, "Apa kata kamu?" "Saya sudah kahwin. Lalu mak saya ajak tinggal di rumah saya." Coba ulang sekali lagi. Sampai fed up dia. Seolah-olah dalam hatinya, pekak kau ustaz ni. Rupanya ustaz itu ingin memastikan, apa kamu kata mak kamu tinggal di rumah kamu, kamu dan harta kamu milik ibu bapakmu. Baru anak tersebut tersentak. Nah, sekarang saya tahu jawaban. Boleh faham maksudnya? Cuma Nabi ada sebut, "Idza tajattum," bila kamu berhajat. Bukan bermakna mak bapak ambil duit anak suka-suka hati. Bukan itu. Betul tak?
Anak susah payah mengumpul duit kerana nak beli sesuatu. Si bapa ni kerjanya ambil saja. Kononnya ndak berderma. Tanyalah kalau sekedar hajat keperluan. Rupanya kita, bila mak kita, bapa kita berada di rumah kita, jaga. Jangan anggap mereka numpang kita. Kata Nabi, mu dan hartamu milik ibu bapamu. Nah, pengajaran hadis. Kita teruskan. Pengajaran hadis. Hadis ini mengandungi penjelasan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa anak dan harta adalah milik ibu bapaknya. Nah, sekarang kita berpindah pula Al-Wahhab. Bila disebut bergandengan, bila disebut nama Allah Al-Wahhab secara bergandengan, walaupun pada setiap nama Allah mempunyai makna yang sangat baik. Betul tak? Salah satu kaedah mempelajari nama-nama Allah, nomor satu lagi, semua al-asma'ul hasana atau nama-nama Allah adalah baik belaka. Betul tak? Itu kaedah nomor satu. Tak ada nama Allah mengandung unsur-unsur celaan atau kekurangan. Tak ada. Walaupun pada setiap nama Allah mempunyai makna yang sangat baik dan sempurna dari segala sudut, namun jika nama Allah disebut secara bergandengan dengan satu nama dengan namanya yang lain, maka ia mengandungi makna yang lebih kuat dan lebih sempurna. Contohnya, gandengan antara namanya Al-Wahhab, Maha Pemberi, dengan namanya Al-Aziz, Maha Perkasa, Maha Gagah. Allah berfirman, tolong ulang. Am indahum khazainu rahmati rabbik. Al-Azizil Wahhab. Atau apakah mereka itu mempunyai perbendaharaan rahmat Tuhanmu yang Maha Perkasa lagi Maha Pemberi? Segala bentuk pemberian yang muncul daripada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk hamba-hambanya adalah menandakan kesempurnaan keperkasaannya, yakni kekuatannya. Maha mengalahkan. Kalau orang itu kuat, kan biasanya dia dapat mengalahkan lawan. Maha menghalang. Dia boleh tak menghalang orang yang sedang dianiaya karena kekuatannya? Berlaku padanya sunnah pemberian, maka dia memberi karena pemberiannya. Tidak ada seorang pun yang boleh menghalang pemberiannya, dan tidak seorang pun yang mampu memberi apa yang dia halangi. Itu sebabnya kita digalakkan sangat membaca doa itu atau zikir itu. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Ya Allah, tak ada siapapun yang boleh memberi kepadaku apa yang engkau halang pemberian itu sampai padaku. Ya Allah, tak ada siapapun yang dapat menghalang aku jika engkau berkehendak untuk memberinya. Betul tak pemberian Allah ke? Atau apa yang Allah ingin halang? Kehendak siapa yang berlaku? Kehendak Allah. Dia Allah Maha Pemberi untuk semua hambanya dari sisinya yang Maha Kaya. Bukan karena ingin mendapat manfaat, bukan pula untuk menolak mudarat atau bahaya, atau untuk tujuan-tujuan tertentu. Boleh faham itu? Allah Subhanahu Wa Taala bila bagi sesuatu, dia tidak ambil hati kita ke?
Allah apabila bagi sesuatu, takut kita marah pada dia kah? Tak mendatangkan manfaat pemberian itu pada dirinya, juga pemberiannya tidak mendatangkan mudarat. Tapi pemberian manusia ada tak kadang-kadang motif itu? Bagi supaya sokong aku. Ini tersebar berita hari ini. Pada hari pemberian pemilihan sudah tersedia ratusan ribuan envelop. Pagi-pagi habis subuh. Pilih anu, pilih anu, pilih anu. Ustaz, atau saya sebutlah secara detail, nanti tak boleh balik Indonesia. Betul tak? Kita tahu kan 17 hari bulan April pemilihan presiden di Indonesia. Macam-macam lah yang berlaku. Kita berdoa mudah-mudahan yang menang itu adalah presiden yang cenderung kepada Islam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ulang sekali lagi, ini poin penting. Apa dia Ustaz? Maha pemberi, dia mengandung maha mengalahkan, maha menghalang. Itu sebabnya Al-Wahhab diikuti dengan Al-Aziz, atau Al-Aziz dengan Al-Wahhab. Dia mampu memberi atau dia mampu menghalang. Seseorang yang mempunyai sifat suka memberi, tapi dia tidak perkasa, boleh tak dia akhirnya ikut telunjuk orang lain? Akhirnya dia terpaksa tak dapat bagi, sebab ada yang lebih perkasa dari dia. Boleh faham? Nah sekarang bergandingan Al-Aziz dengan Al-Wahhab. Dua-dua. Itu sebabnya kalau Ustaz boleh bawa pepatah Arab, bagus untuk kita ingat. Bukan hanya pendakwah saja, kita sebagai audien juga perlu ingat ini. Walaupun bukan hadis Nabi, bukan ayat Quran, tolong ikuti. Faqidu syai' la yu'ti. Sekali lagi, faqidu syai' la yu'ti. Sekali lagi, faqidu syai' la yu'ti. Orang yang tidak memiliki sesuatu pasti tidak boleh memberi. Tolong ulang sekali lagi. Faqidu syai' la yu'ti. Orang yang tidak memiliki apa-apa pasti tak boleh memberi. Kalau Ustaz sekarang ingin memberi tentang Al-Asma'ul Husna, Ustaz perlu tak memiliki dulu, memahami dulu, barulah mampu memberi kepahaman pada lain orang. Betul tak? Kalau Ustaz tidak memiliki itu, macam mana Ustaz tidak bagi? Ibu-ibu ingin mengajar ilmu tajwid, betul tak ibu-ibu dan bapa-bapa? Terlebih dahulu mesti faham ilmu tajwid.
ikhfa'nya, idghamnya, qalqalahnya, idgham syafawi dan lain-lain. Betul tak? Matnya jenisnya ini. Betul tak? Yang memberi itu mesti memiliki. Nah sekarang bila kita bawa kepada Allah, betul tak Allah memiliki segala-galanya? Oleh sebab itu kalau dia bagi, tepat tak? Subhanallah. Itu dia kaedah ini. Hadirin dan hadirat, maaf kalau ini pertanyaan yang bodoh. Betul tak semua kita menginginkan anak cucu yang saleh dan salihah? Jangan harap kalau ibu-ibu dan bapa-bapa tidak berusaha untuk jadi saleh dulu. Tak cukup pada suami nama saleh, isteri dapat salihah. Ya Datin. Datin salihah ni memang sesuai dengan namanya. Wanita salihah. Tak apa kan Datuk memuji? Oh, boleh. Okey. Allahu Akbar. Boleh faham maksud Ustaz? Bukan tak. Itu sebabnya kalau kita tidak mengajar anak-anak kita tentang Quran, tentang tafsir, kita kena belajarlah dulu. Mak bapak. Betul tak? Yes. Tolong ulang sekali lagi. Ini kaedah, tolong hafal. Faqidu syai' la yu'ti. Orang yang tidak memiliki apa-apa pasti tidak akan boleh memberi. Oleh sebab itu bila kita faham itu, faham tak kita bahawa sangat tepatlah Allah itu dipanggil Al-Wahhab, Maha Pemberi, dan pemberiannya bersangat-sangatan banyaknya. Wajar tak? Yes. Adapun makhluk pula, ada di antara mereka yang suka memberi, sedangkan dia sendiri lemah, bukan perkasa. Ada tak kadang-kadang orang-orang kaya pada satu-satu negeri dapat warning dari orang atasan, jangan kamu bantu parti pembangkang, tak kiralah pembangkang di mana pun. Betul tak? Di mana-mana negeri ada parti memerintah, ada pembangkang. Betul tak? Karena yang berkuasa ni, parti pemerintah, dia boleh halang ini ni. Jangan bantu pembangkang, nanti mereka akan lawan kami. Betul tak? Orang yang baik tadi suka memberi terhalang akhirnya. Karena apa? Dia tidak perkasa. Nak buat contoh itu saja. Betul tak pemberian akhirnya terhalang? Kalau Allah begitu ke? Tidak. Dia Wahab, dia Aziz. Ada juga kemungkinan dia seorang yang perkasa, tapi dia seorang yang bakhil atau kedekut. Ada tak istilah haji bakhil? Iya. Selanjutnya, biasanya jika dia sedang marah, lalu dia enggan memberi sesuatu. Adapun Allah, zat yang maha perkasa lagi maha pemberi, tidak pernah putus pemberiannya, walaupun terhadap musuhnya yang sangat durhaka. Ini semua menunjukkan betapa sempurna keperkasaannya dan betapa sempurna pemberiannya. Sesungguhnya di antara kesempurnaan pemberiannya ialah dia maha perkasa, dia maha kaya, dia maha kuasa untuk menghalang, dan dia maha kuat. Semua ada pada dia. Itu yang Ustaz sebutkan di Al-Furqan ketika menyebut ingin lapang dada, ingin syifa, penawar hati, ingin afiah, sihat jasmani, rohani, perlu ada berapa sifat? Lupa. 3. Pertama, jalin hubungan baik dengan Allah dengan mempertingkat ibadat. Masih ingat tak Ustaz rujuk surat Maryam ayat 65? Coba dengar apa ayat itu bunyi. Rabbus samawati wal ard
wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatih hal ta'lamu lahu samia. Coba dengar Maryam ayat 65. Syarat pertama untuk lapang dada, penawar dan sihat selalu. Kita hendaklah jalin hubungan dengan Allah senantiasa. Mengapa Ustaz kita mesti jalin ibadat pada Allah? Ini ayatnya, rujukannya. Surat Maryam ayat berapa tadi? Coba dengar baik-baik kandungannya. Allah lah yang mencipta dan memiliki langit, bumi dan apa yang terdapat di antara keduanya. Milik siapa langit bumi? Milik siapa apa yang terdapat di antara keduanya? Termasuk diri kita tak? Dan termasuk tak apa yang kita miliki? Semua milik siapa? Lalu apa kata Allah? Oleh sebab itu hendaklah kamu beribadat kepadanya. Kepadanya siapa? Lalu Allah beritahu, wastabir liibadati, bersabarlah kamu ketika beribadat kepadanya. Susah tak kita untuk mentaati Allah? Susah kalau tidak sabar. Itu sebabnya sabar ada berapa jenis? Sabar menjalani perintah, sabar menjauhi, baru sabar terhadap takdir. Sabar mana yang paling tinggi? Terhadap suruhan Allah. Betul tak? Kalau tak sabar-sabar memang tak datang kita. Tapi sabar, kita lalui juga. Nah, yang menarik itu apa kata Allah pada penghujung ayat? Tolong ulang sekali lagi. Hal ta'lamu lahu samia. Apakah kamu tahu ada yang sama dengan dia? Siapa dia? Ada tak yang sama dengan Allah? Itu yang kita sebut. Dia perkasa, dia juga maha pemberi. Dia. Betul tak nama Allah sempurna belaka? Yes. Nama Allah sempurna belaka. Manusia yang paling kaya Qarun. Manusia yang paling berkuasa Namrud dan Firaun. Kan setahu kita. Dari kalangan orang Islam pula, yang paling berkuasa adalah Zulkarnain dan Sulaiman. Betul tak? Tapi betul tak? Akhirnya berakhir juga kekuasaan mereka. Kehebatan Nabi Sulaiman, boleh faham bahasa binatang, dapat kontrol angin, dapat kontrol syaitan. Hebat tak? Tak ada yang boleh. Itu sebabnya doa tadi, ya Allah berilah aku kekuasaan yang Engkau tidak beri kepada yang lain. Itu kalau tak salah doa Nabi Sulaiman. Tahu tak ibu-ibu dan bapa sekalian, Namrud yang durhaka terhadap Nabi Ibrahim itu, yang menolak Nabi Ibrahim, memerintah berapa tahun? 500 tahun. Kita kalau ada seseorang yang memerintah 50 tahun, kita kata, oh hebat sungguh. 600 tahun, 500 tahun. Namrud. Dia punya pekakas kemasnya itu, Namrud, ketika dia mati, sampai kan di viral kan, cincinnya, permatanya. Betul tak semuanya berakhir? Sekali lagi, hal ta'lamu samia, ada tak mana-mana yang serupa dengan Allah? Kita kata tidak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, sekarang kita berpindah
bila gandingan sifat hibah pemberian dengan namanya Al-Alim, Maha Mengetahui, dan namanya Al-Qadir, Maha Berkuasa. Tolong ikuti. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Kepunyaan Allah lah kerajaan langit dan bumi. Dia menciptakan apa yang Dia kehendaki. Dia memberikan anak-anak perempuan kepada siapa yang Dia kehendaki dan memberikan anak lelaki pada siapa yang Dia kehendaki, atau Dia menganugerahkan kedua-dua jenis laki-laki dan perempuan kepada siapa yang dikehendakinya, dan Dia menjadikan mandul siapa yang Dia kehendaki. Sesungguhnya Dia Maha Mengetahui lagi Maha Kuasa. Mandul maknanya tak dapat zuriat langsung. Allah berkuasa tak? Ibu-ibu dan bapa sekalian, jangan fras bila tidak dapat anak atau zuriat. Atau apa kata Datuk? Datin dengar tak? Datin pura-pura tak dengar. Bila tak dapat anak, kahwin lagi, kata Datuk. Datin tak heran, memang beliau dah tak mampu lagi dah. Okey, karena dah ada anak. Allah berkuasa. Apa maksud Ustaz jangan fras? Sebab untuk mendapat pahala bukan hanya melalui anak. Kan yang popular kita dengar, bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak yang saleh yang mendoakan. Kan anak saleh satu di antara tiga. Ini belum lagi kita sebut hadis lain yang derajatnya hasan. Mau dengar? Ada 7 perkara yang boleh menolong seseorang bila meninggal dunia. Ini hadis lain lagi. Ada orang tanya Ustaz baru-baru ini, lalu Ustaz cari dan Ustaz dapat ini dia hadisnya. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, ada 7 perkara yang boleh menolong seseorang di alam kuburnya. Yang pertama, ilmu yang diajarnya. Yang kedua, sungai yang dibuatnya. Ada tak orang buat sungai?
Air maknya. Itu ada lain lagi. Sungai lain, perigi lain. Yang ketiga, perigi yang digalinya. Ada sungai besar umpamanya, sungai besar. Lalu penduduk pedalaman itu, mereka susah nak ambil air. Lalu digalilah orang kampung gotong royong, akhirnya menjadi sungai yang lalu kawasan itu. Kan itu namanya sungai yang dibuat. Iya. Pengairan lah, pengairan. Ada berapa perkara yang boleh tolong seseorang di alam kubur? 7. Pertama apa tadi? Ilmu yang diajarnya. Yang kedua, sungai yang dibuatnya. Lagi, perigi yang digalinya. Maaf, Ustaz kehilangan. Okey. Yang ketiga apa tadi? Perigi yang digalinya. Tahu tak orang ini minta pada ustaz, "Ustaz, boleh tak tolong bagi saya fadilat buat perigi di Kamboja?" Kan sekarang ini di sana susah dapat air kan? Kalau ustaz cari-cari dapat hadis ini. Yang ketiga, perigi yang digalinya. Yang keempat, korma yang ditanamnya. Pohon korma yang ditanamnya. Kalau ustaz ditanya pula oleh orang berkenaan, "Kalau tanam durian ustaz?" Iyalah, Nabi tak sebutlah durian. Tak ada durian pun zaman Nabi. Boleh tak kita kias mana pohon-pohon? Mangga ke manggis, rambutan. Betul tak bila bukan saja manusia makan, burung makan, binatang makan pun kita dapat pahala? Yes. Nah, yang ke 5, masjid yang dibinanya. Jangan lupa Masjid Batam. Masjid yang dibinanya. Yang ke-6, Al-Quran yang diwarisinya. Banyak tak setengah-setengah jemaah kadang-kadang dia sediakan, "Mau tak wakaf Quran, wakaf Quran." Kita wakaf Quran untuk masjid-masjid tertentu. Orang baca kita dapat pahala tak? Nah, yang ke-7, anak yang ditinggalkan lalu memohon ampun kepada Allah untuk ibu bapaknya yang sudah mati. Yang ke-7, siapa tadi? Anak. Nah, hadis ini derajatnya hasan menurut Syekh Nasaruddin Albani dalam kitabnya Sahih At-Targhib nombor 959. Maksud Ustaz apa tadi? Jangan frust bila tidak ada anak. Banyak tak jalan-jalan lain untuk mendapat ganjaran pahala? Yes. Bukan hanya satu. Dialah yang mentadbir atau mengurus segala-galanya, sehingga berlakulah pentadbiran secara umum, dan makhluk pula akan memperolehi apa yang mereka inginkan berdasarkan sebab-sebab yang mereka tunaikan. Contoh, nikah atau perkahwinan adalah di antara sebab-sebab atau salah satu usaha untuk melahirkan anak. Perkahwinan itu boleh tak kita katakan sebagai usaha? Yes. Maka Allah Subhanahu Wa Taala yang telah menganugerahkan kepada mereka anak-anak apa yang Dia kehendaki. Apa yang Dia kehendaki itu mungkin dapat anak lelaki, mungkin anak perempuan, mungkin dapat twin, mungkin dapat perempuan semua, mungkin laki-laki semua. Allah Subhanahu Wa Taala membagi manusia kepada 4 golongan. Allah membagi umat manusia kepada berapa golongan? 4. Pertama, di antara mereka ada yang diberi oleh Allah anak perempuan semuanya. Jiran Ustaz di kampung Malaysia punya 9 orang anak, semua perempuan. Alhamdulillah.
Golongan kedua, di antara mereka yang diberikan anak laki-laki semuanya. Ada juga di antara mereka diberinya anak laki-laki dan perempuan, malah berurutan pula laki-laki perempuan, laki-laki perempuan. Betul tak? Ada tak? Ada. Di antara mereka ada yang dihalang dari mempunyai keturunan, iaitu mandul. Ada tak? Jadi manusia ada 4 golongan. Dan untuk membantah tohmahan orang-orang jahil, untuk membantah fitnahan orang-orang jahil, maka Allah Subhanahu Wa Taala ganding sifatnya, yakni memberi dengan namanya Alimun, Maha mengetahui segala sesuatu. Di antara maksudnya ialah Dia mengetahui siapa yang layak atau berhak termasuk ke dalam salah satu dari 4 golongan di atas. Betul tak? Maknanya bila Allah tak bagi, Allah mengetahui tak? Bila dibagi akan jadi macam ini. Lebih baik tak bagi. Sebab kita merasa kita sudah taat pada Allah. Cara kita berdoa pun telah memenuhi syarat-syarat doa yang diterima. Tapi tak bagi juga. Kita perlu tak berbaik sangka pada Allah. Yes. Diiringi pula dengan namanya Qadirun, Maha berkuasa atas segala sesuatu. Sebab setiap manusia berbeza-beza kemampuan mereka dalam menerima pemberian. Itu sebabnya beza tak orang beriman dengan orang yang tidak beriman bila dapat cobaan Allah? Beza tak? Itu sebabnya Nabi bersabda dalam satu hadis sahih, tolong ikuti. Ajabal lil mu'min, ajabal lil mu'min, idza asabathu sarra syakar fakana khairan lahu, wa in asabathu darra sabar fakana khairan lahu. Sungguh hebat orang-orang yang beriman. Sungguh hebat orang-orang yang beriman. Nabi ulang beberapa kali. Lalu Nabi teruskan. Ada riwayat mengatakan, ya Rasulullah, Tuhan ulang berkali-kali, hebat sungguh orang beriman. Di mana letak hebatnya? Nabi jawab, sebab orang beriman apabila dia dapat nikmat, dia syukur. Dan syukur baik baginya. Sebaliknya orang beriman apabila dapat musibah, dia sabar. Sabar juga baik baginya. Betul tak? Bagi kita orang beriman senantiasa steady. Dapat nikmat ke, dapat musibah ke. Dengan kata lain, tidak ada menggelabah tu, tak ada. Panik tak ada. Sebab semua kita tahu segala yang telah menimpa kita sudah ditakdirkan Allah, tak? Dan Allah senantiasa baik. Itu maksudnya, mudah-mudahan kita diberi oleh Allah keimanan sampai akhir hayat kita. Ustaz tadi lupa ndak ulas sedikit ayat 8 surat Ali Imran. Surah yang pertama Ustaz kira yang kita baca tadi, iaitu Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Coba dengar. Doa ini bagus. Ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah Engkau selewengkan hidayah yang telah Engkau masukkan ke dalam hati kami. Ya Allah, dengan bahasa lain, ya Allah, janganlah Engkau cabut balik iman atau hidayah yang telah Engkau tanamkan dalam hati kami. Dapat hidayah, dapat iman, betul tak termasuk anugerah ilahi, pemberian Allah. Kita mohon supaya jangan
dicabut. Ayat inilah di antara dalil yang digunakan oleh ulama fiqh, ulama akidah. Iman dan hidayah boleh meningkat dan boleh menurun. Iman seseorang tetap saja atau naik turun? Naik turun. Kita takut tak ketika menurun nyawa kita dicabut? Kita perlu meningkat. Oleh sebab itu, kita mohon pada Allah, pada penghujung ayat, kita panggil dia, wahai Maha Pemberi. Karena dia yang beri kita, sehingga kita jadi istiqamah. Cuma para ulama memberi tip atau petua, ingin istiqamah dengan iman yang ada agar Allah tidak cabut, petuanya ada dua. Mau tahu tak? Pertama, senantiasa tambah ilmu. Yang kedua, seberapa banyak ilmu yang kita miliki, amalkan sesuai dengan kemampuan. Itu sebabnya sifat umat Nabi Muhammad yang setia disebut-sebut dalam Al-Quranul Karim. Apa dia sifat itu? Sami'na wa ata'na. Betul tak sami'na, kami dengar? Betul tak dia membawa makna kami tambah knowledge? Setelah tambah knowledge, mesti diikuti dengan wa ata'na. Apa maknanya? Kami taati. Kalau itu perkara elok, kami akan buat. Kalau perkara itu tak elok, kami akan jauhikan. Itu makna wa ata'na. Jangan jadi seperti sifat Yahudi. Sami'na, kami dengar tapi kami tolak. Betul tak itu di antara penyebab Yahudi dilaknat dan dikutuk oleh Allah? Na'udzubillah. Tolong ulang sekali lagi atau baca sama-sama. Rabbana ufir lana. Minta maaf. Rabbana hablana min. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id wa hab lana. Walaupun itu ayat Quran, tapi boleh tak kita baca dalam sujud? Dengan niat doa. Ya. Dengan niat doa. Boleh. Hadirin dan hadirat, kita teruskan dengan kesan, betulkah? Kesan iman kepada sifat ini. Nah, sekarang hadirin dan hadirat, Ustaz harap cek jiwa masing-masing. Setelah 1 jam suku, Ustaz jelaskan makna Al-Wahhab. Ada kesan tak pada diri masing-masing? Mudah-mudahan ada. Ini bukti kesan itu, ini dia. Di antara kesan positif pada diri seseorang, jika dia memahami maksud yang tersirat di dalam nama Allah Al-Wahhab, Maha Pemberi, dan sifatnya Al-Hibah, pemberian, maka akan muncullah pada diri orang tersebut beberapa sifat, sikap dan sifat berikut. Antaranya, pertama, dia akan menjadi seorang yang sangat cinta dan sayang kepada Tuhannya yang Maha Agung. Betul tak? Ibu-ibu, yang membuat kita sayang pada mak bapak kita, ada tak kaitannya dengan jasa mereka, pemberian mereka? Kurangi tidur karena kita, ibu bapa merentas ombak yang besar kadang-kadang untuk membiayai kita dari kecil lagi. Akhirnya kita sayang tak pada mak bapak? Betul tak? Kalau tidak dikatakan jasa, jasa Allah tak ada yang boleh lawan. Mak bapak bukan pencipta sebenar. Mak bapak boleh tak dikatakan hanya penyebab saja? Pencipta sebenar siapa? Boleh tak kalau Ustaz juga katakan pemberi rezeki sebenar bukan ibu bapa? Betul tak mak bapak hanya penyalur saja? Pemberian sebenar siapa? Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya dia akan senantiasa memuji Allah dan bersyukur kepadanya di atas nikmat Islam. Inilah nikmat dan pemberian yang paling agung.
Apa sebab Islam dikatakan nikmat yang paling agung? Kalau tak masuk Islam, sekarang ini umat Nabi Muhammad, bila tak masuk Islam, betul tak neraka tempat kita? Bila tidak masuk Islam, Allah terima tak agama itu? Agama yang Allah terima hanya Inna dina indallahil. Nah, lebih jelas lagi ayat 85 Ali Imran. Tolong ikuti. Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin. Siapa mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, Allah tak akan terima agamanya itu, dan di akhirat dia pasti rugi. Mengapa rugi? Agama ditolak, lebih-lebih lagi amalannya. Allah ada sebut dalam Al-Quran bahawa amalan baik macam mana pun yang dilakukan oleh orang kafir akan jadi apa nanti? Yes, tolong ikuti. Haba'am mansura. Segala amal baik yang dilakukan oleh orang kafir di akhirat nanti bagaikan debu yang diterbangkan angin. Allahu Akbar. Kita berdoa mudah-mudahan keislaman kita berterusan hingga akhir hayat. Ibu-ibu tahu tak dan bapa tahu tak apa dia nikmat yang kedua? Dalam konteks ini, taubat. Yes, taubat. Pernah dengar kata Sufyan bin Uyainah, tidak ada nikmat yang paling besar setelah aku memeluk Islam kecuali nikmat taubat. Taubat itu nikmat. Itu sebabnya sangat rugi orang yang tidak mau taubat. Kecualilah kalau tak pernah buat dosa. Adakah? Tolong ikuti sabda Nabi, kullu bani Adam khata wa khairul khata'in tawwabun. Tiap-tiap anak cucu Adam mesti buat salah, dan sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang bertobat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, dia akan menjadi orang yang hanya mengharap dan bergantung kepada Allah, Tuhan langit dan Tuhan bumi, ketika dia memohon dan memberi. Ketika dia memohon dan memberi, sama ada dia memohon atau dia memberi, yang dia harap adalah redha Allah. Contoh, ketika dia memohon kepada Allah agar dianugerahkan rezeki berupa pasangan dan anak-anak yang saleh, ini sebagaimana permohonan ibadur Rahman. Dalam surat Al-Furqan Allah menyebut doa ini juga termasuk doa yang bagus diamalkan. Walladzina yaquluna rabbana Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dan orang-orang yang berkata, ya Tuhan kami, anugerahkanlah kepada kami isteri-isteri kami dan keturunan kami sebagai penyenang hati kami, dan jadikanlah kami imam bagi orang-orang yang bertakwa. Semua kita hafalkan doa ini. Bagus. Yang ketiga, terakhir, dia akan menjadi insan yang senantiasa reda dengan pemberian dan pembahagian yang dianugerahkan oleh Allah kepadanya. Apakah anak laki-laki atau anak perempuan. Ini sebagaimana yang telah Allah firmankan.
Lillahi mulkus samawati wal ard. Yakhluqu ma yasha. Yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur. Kepunyaan Allah lah kerajaan langit dan bumi. Dia menciptakan apa yang Dia kehendaki. Dia memberikan anak-anak perempuan kepada siapa yang Dia kehendaki, dan memberi anak-anak lelaki kepada siapa yang Dia kehendaki. Semua itu adalah atas kehendak siapa? Bagus tak kita terima saja dan berbaik sangka? Ada tak pada zaman dahulu orang yang suka anak laki-laki saja? Sampai berani mereka bunuh anak perempuan, benamkan hidup-hidup di padang pasir. Zaman apa itu? Zaman jahiliyah. Zaman Firaun pula tak suka anak laki-laki. Laki-laki ni suka memberontak. Bagi kita, laki-laki ke perempuan, kita terima dengan baik. Hadirin dan hadirat, ada satu permintaan. Ustaz, mohon didoakan guru saya Haji Ramli Ismail yang berada di Hospital Ampang untuk pemeriksaan dan rawatan. Oh ya, Pak Ramli. Pak Ramli. Istrinya Hajah Azizah datang hari ini. Ya, kita juga doa semalam. Semoga Allah menyembuhkan penyakit beliau. Dan kita doakan jugalah yang lain-lain dari kalangan jemaah kita, termasuklah Kak Ayu, ya, yang selalu, ya, Adiba. Oh, ya. Ada datang. Lama tak datang. Adiba. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Sebagaimana nama-namamu yang telah engkau cantumkan di dalam kitabmu atau yang engkau beritahu kepada rasulmu, atau nama-namamu yang kau simpan di dalam khazanah ilmu ghaibmu, kami juga bertawassul kepadamu ya Allah melalui amal-amal saleh kami seperti bacaan kami ayat-ayat Qur'aniyah dan kehadiran kami dalam majlis yang penuh berkat ini. Kiranya engkau limpahkan kepada kami semua rahmatmu, berkatmu, ampunanmu, keselamatan, kejayaan dan kesembuhan dari segala bentuk penyakit, khasnya penyakit yang dialami oleh Haji Ramli Ismail, begitu juga penyakit Kak Ayu, begitu juga penyakit Puan Adiba, begitu juga semua jemaah-jemaah kami yang tidak hadir pada hari ini. Sembuhkanlah penyakit kami dan penyakit mereka ya Allah, sebab kami yakin tidak ada yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah Malaysia dan Indonesia daripada al-mazahibul haddamah, iaitu mazhab-mazhab yang sesat seperti Syiah, Qadiani, liberalism, komunis dan lain-lain, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hayat kami dalam keadaan yang baik, dan janganlah Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina
wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan kami. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, okay. Saya nak tanya satu. Ya, Kak. Sunat Zuhur rakaat awal, kata seorang pengajar tu dia kata tak payah